Uanga, illit, uagut. Hej meeqqat tamassi. Soorlu uani takusinnaagisi kigutit assigiinngitsut maanga iliorarneqarsimasut. Aajuna kiguterujorujussuaq, angisoorujussuaq. Killormut sammivoq, uunga sammisussaavoq. Unartaa tassa ikkitta iluanut tarreqqasarpoq. Unartaalu nuisasarluni. Taannalu kigussuaq angisooq. Kigutitta ilorpasissortaaniippoq, soorlu una kigutaasaq isigeriarussiuk. Maaniatungaani iluatungaaniittarpoq. Ammarlugulu takoriarutsigu. Atagu ammariartigu. Pissanganaq. Imatut isikkoqarpoq. Aajuna sianiutaa. Kigutitta iluata sianiutaa. Taava sianiutaa, kigutitta sianiutaa eqqorneqariartuaartarpoq putujartuaartilluni. Atagu misilillugu putujartuaartittuusaalaariartigu. Siullermik una ikkukkutsigu. Aajuna takusinnaavarsi immaarannguaq putulaarsimavoq. Immaqa mamakujuttutortarsimariarami salissanagillu putulaarsimavaa. Taava suli aamma una ikkuteriarutsigu aamma suli putoqqinnerulaarsimavoq. Takusinnaavarsi putua alliallassimasoq. Peeriarlugu aamma alla ikkukkutsigu. Aajuna putorujussuanngorsimavoq angisoorsuanngorluni. Taava taamaaligaangat inuk taamatut kigutilik kiguserisorujussuanngortarpoq nakorsiartariaqalerluni, ilaatigullu immaqa nakorsap kigutit nakorsaata kigutaa peertariaqalertarpaa, kigutaa ajortissimammat. Immaqaluunniit qillertittarput inuit ilai. Tassa taamaalilluta kigutigut paarilluartariaqarpagut kiguserisannginiassagatta. Ullumikkullu takussavarput meeraaqqat ataatsiniit marlunnik ukiullit kigusiartut siullerpaamik tamannguamillu qanoq misigisaqarnersut takussavagut. Atagu takulaariartigit. Aana Nuussuarmi illut ilaat. Taqqamaniittarput meeqqat tallimat anaanamik ataatamillu sulineranni paaritittaramik. Ullumikkullu ulloq allanit allaanerulaartussaavoq, susoqassavami taava? Aajukua atisalersorput aniniarlutik, tassaana siullerpaamik kigutilerisumukarniartut, Hannamik atilik anginersaagami Sofia ikiorlugu atisalersorpaa. Nannalu atisalersorluni naammassereersimagami utaqqerujoorpoq. Kisianni aliasulaarpoq anaanani ilagerusullugu takorlooramiuk. Sofia aamma atisalersorluni naammassiliivippoq. Sumukarniartukummi taavaana, eqqarsarpoq. Uu, Hanna pikkorippaa. Sofia ikiorpaa. Aap, ia. Nannap eqqarsaatigivallaanngilaa sumukassanerlutik. Anaana ilagiinnarsinnaassagaluarakku, eqqarsarpoq. Aajunalu Iivi paarsisuata Paulinap atisalersorpaa. Paulina oqarpoq kigutit nakorsaanukassasugut. Taannami taava sunaava, Iivi eqqarsarpoq. Paulina savalimmiuneersuuvoq, kisianni kalaallisut oqalussinnaavoq. Paulinap kisimiilluni Iivi, Hanna, Sofia, Nanna Malulu paarisaramigit ulapilaartarpoq. Arpallunilu uteqqipallappoq Nanna suli matup eqqaaniimmat aapallallugu. Malu ullumikkut kingusinaalaartussaavoq, anaanaata kigutiliffimmukaanniarpaa. Ila taanna kigutit nakorsaat sunaasimasormi taavaana, meeqqat tamarmik eqqarsarput. Tamarmiullutik kigutit nakorsaalialeramik piffissarlu eqqorlugu kigutilerisumut iserniassagamik Tarzanut ilaasussaapput. Tarzallu takkunnissaat utaqqerujuulerpaat. Issiaannarluni qiianaq, Sofia eqqarsarpoq. Maanna Nannap aneriaramik anaanani puiguumivaa, taakkuulluta arlaannukalinnguatsiarpugut, eqqarsarpoq. Sofia qiiakujunnermik nuannaassaqarpianngilaq. Qaqugumi taava kialaartumut iseqqissaagut, Sofia eqqarsarpoq. Iivip eqqarsaatigivallaarunnaarpaa sumukarniarnertik. Eqqumiigilaarpaali tamaani uninngaannaramik. Taa, aajuku biilit, immaqaana biilerniartugut, eqqarsarpoq. Kiisami Tarzan takkupput. Ja, ja. Men vi kan godt, jeg tror godt, vi kan få det hele ind, hvis bare du tager børnene ind på sædet. Tarzartitsisoq pitsaanermik tamaasa ikiorlugit ikitippai. Taavalu kigutileriffiup tungaanut aallaannaqaat. Kigutileriffiullu eqqaanut apuupput. Biilersuit angingaaramik aamma nipitungaaramik, Iivi eqqarsarpoq. Hanna Nannalu anginertaagamik kammagittarput. Nannami aamma piuminarnerummat Hannap nuannarinerusarpaa. Arraa, Iivi sumukalertoruna? Iivip biilernertik nuanneraluartiinnarpaa. Kiisamiuna kigutileriffimmiut isertut, Tamarmilluaasiit aamma atisaajalerput. Ini isigarput eqqumiik arpaqattaarfigalugu nuannerunangaarami tamarmik eqqarsarput. Malu aamma Paulinap paarisarpaa ullumikkulli anaanaata kigutileeriffimmi ilagilaarniaramiuk aatsaat takkullutik. Malu napparsimalluni kissarneqarsimagami ullualuit angerlarsimasimavoq. Kigutaali kigutilerisup takuniassammagit anaanaata aggiuppaa. Piareeramik inimut kigutileritiffissaminnut isertussanngorput. Atortui tupinnangaaramik. Qaqortumi killalik immaqa taanna kigutilerisoq meeqqat eqqarsarput. Inussiarningaarami. Malup siullersaalluni kigutini takutittussanngorpai. Issiavimmut qummukariartuaartartumut ingitinneqarpoq. Soorlumi tassa helikopteriinnarluni, Malu eqqarsarpoq. Kisianni anaanaluunniit ilagigaluarlugu taamak issiavik eqqumiitsigisoq nuannarivallaanngilaa. Anaana ilagerusuppara, Malu eqqarsarpoq. Malup qanerminut manngussisoqarnera nuannarinngilluinnarpaa, uffa anninngikkaluarluni. Malup kigutini takutereermata pinnguarpassuit ilaannik amusarissap iluaniittunik tigusiinnarsinnaavoq. Sunaaffa aamma tamaani pinnguaqarpoq, Iivi eqqarsarpoq, Malulu ornippaa pinnguaqatiginiarlugu. Taava tullinnguulluni Nannap kigutai misissorneqarput. Nanna pikkorinnermik qianngilarluunniit. Issiavik qummukartartoq nuanneq, Nanna eqqarsarpoq. Maannalu Iivi kigutimi suliaritinnissaanut tullinnguuppoq. Sunamitaavaana taanna nipilik kigutilerisup tigummiaa? Iivi aamma issiavimmi qummukartartumik qummukartinneqarpoq. Qummukarluni nuanningaarami, Iivi eqqarsarpoq. Kisianni qummukarnini nuannarigaluarlugu suneqarnissani nalugamiuk nuannarivallaanngilaa. Suunuku aamma qaninnut misissuutigigai, iluaak, Iivi qialluni eqqarsarpoq. Sofia tullinnguukkami aamma annilaangavoq, kisianni kigutilerisumiinneq annilaanganartoqanngikkaluarpoq, misissuinnaraamiuna kigutai putusimasoralugit. Ajornaqaarli Sofia, Iivi, Malu, Nanna Hannalu suli mikilaaramik aatsaallu siullerpaamik kigutileriffimmut iserlutik tupinnanngitsumik annilaangapput. Ilimanarporlu tullianik kigutiliffimmukaqqikkunik annilaangajunnaarsimassasut, Tassami kigutilerisut ajortumeerinninniarneq ajorput, kigutillit ukua kusanartuuniassammata suliarisaraat. Inuit kigutaat suliarigaangamikkit pitsaasaarfigalugit annersinnaveersaarlugit suliarisarpaat. Sofia kigutai kigutilerisup misissorpai putoqanngillalli. Makku inuit uanga nalusakka issiavillu eqqumiitsoq saviminerlu qaninnut misissuutigisaa nuannarinngilakka, Sofia eqqarsarpoq. Qujanartumilli sivikitsuinnarmik misissorneqarpoq. Maanna Pauline pania Hanna tullinnguulluni misissortittussanngorpoq. Hanna anginersaagami anaananilu ilagigamiuk annilaangavallaanngilaq. Hannap kigutini misissorneqarmata ajorinngilaa. Ilami kigutikka kusanartuuniassapput, ajunngilaq misissortilaaraluarunik, Hanna eqqarsarpoq. Tamarmik kigutitik misissortereermata kigutigissaasup tamaasa kigutigissaatinik kigutillu qaqorsaataanik akissarsitippai. Siullermik Malu tunisippoq. Tullianik Iivi tunisippoq. Aamma Sofia tunisippoq. Aamma Nanna, kingulliullugulu Hanna. Meeqqat Pauline ilagalugu kigutileriffimmeereeramik angerlamut apuupput. Hannakkunaasiit Nannalu kammagiinnermik tasiorput. Sofiakkut Iivillu kigutigissaasumik tunissutisiatik nuannarivippaat angerlamullu aqqutaa tamaat tigummillugit. Tamarmillu nuannaarutigaat angerlamut apuukkamik. Maannami nalunngilaat Paulinakkut illuannut iserunik takornartamik misigisaqarnatik sungiusimasaminnut isissagamik. Aammami aneereersimatillutik iseqqikkaangamik nerisarlutik nalunngilaat, perlilikujulersimagamillu nerinissartik qilanaareqaat. Paulinap meeqqat tulleriiaarlugit ikiorpai, ilaannikkut kisimiilluni meeqqat amerlalaartut paaralugit ilungersunalaartaraluarpoq, Paulinalli sungiusimaannarpaa meeqqammi paaralugit nuannarigamiuk. Taava kingulliullugu Malu ikiorpaa. Maannalu tamarmik tassa iserput. Tamarmik isereeramik qilanaarisaa tullinnguuppoq. Tassami nerisussanngoramik. Taakkuullutik nereqatigiikkaangamik assut nerilluarnarisarpaat. Kammagiillunimi nereqatigiilluni soorlumi nerisassat mamarnerulertartut. Paulinallu iffiat qallersortagai mamarisatik tassa erniinnannguaq nerisussanngorpaat. Iffiat qallersornerisa naammassinissaanut utaqqiisaa eqqarsaatigaat ullumikkut misigisartik nerinissartillu. Ullumikkummi ilikkarpaat kigutit aamma kigutigissaasuniit suliarineqartarmata. Kigutinik suliallit qaqortunik atisallit pitsaasupilussuupput. Annilaangalaaraluartugut akissarsiassatsinnik tunivaatigut. Aamma ilikkarpaat kigutitik paarilluassammata salittuarneqartartussaammatalu. Maannamalu qasulaalersimavoq ullumikkummi misigisaqalaavinnikuugami. Nerereerunik innarnissartik qilanaarilaarpaa. Malu suli mikilaarami manoquserluni nerisarpoq. Nerinerminimi tuluujuni ipertinnginniassammagu. Sådan, at vi kan uddanne 100. Sofia aamma suli manoquserneqartarpoq. Sådan. Nej, det er Eve. Det er Eve. Kiisamiuna nerisussanngortut. Sofiap mamarunartinnerusani tigussavaa. Tamarmilli mamarunarput. Sorlertoruna tigulara, Sofia eqqarsarpoq. Den der. Så Malu. Tinguliartalik immaqa mamarnerussaaq. Malup aamma tinguliartalik mamarunartinneruaa. Hun tager ostemad. Ja, jeg har den anden. Der var Evi. Evi, suna mamariva? Pølsimik, pikkorippoq. Pikkorippoq Evi. Aap. Du tager sådan noget der. Ja, det. Malu nerissavaa. Nammineq kisimi. Spegepølsemik aamma mamariviuk ilaa? Spegepølsemik. Iffiaq nerisara mamangaarami Evi eqqarsarpoq. Malu immaqa una. Illimmi oqarputit peqinneриsoq. Naammatsillutik nererujoorput nerereerunillu innartussaapput. Takanna. Nannap iffiaq nerisani angivallaalaarmat qanoq ililluni nerissallugu nalorsaatigaa. Paulinalli ikiorpaa. Værsgo, spis. Ja, det går bedre sådan. Malu iffiartorpiarsimanngimmat kaannginniassammat Paulinap neqeeqqanik kissaasutipallappaa, Maluli illigisaqarpallaanngilaq. Det vil du også have. Værsgo. Kødboller. Erniinnannguaq tassa innartussaapput immaqalu sinilerunik sinnattorissavaat kigutilerisumukarsimanertik. Det smager så godt. Tassalu takoreerpagut meeraaqqat Paulinakkunni paaritittartut kigusiarnaartut siullerpaamik. Qujanaqaarlu tamannguami kigutai putoqarnatillu pimmata. Imaallaat kiguserisassanngilat. Neriuppugullu ilissi aamma kigutisi paarilluarumaarisi. Qujavugut ullumikkut. Tamassi bye.